Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер. Студияда Артас Канзычаков. Пістің арабыста пос чонның ӱчӱн сағыссырап чатхан сӧстең не нимес, кӧні киректерінең ӱчӱн ӧзіне ӧсчеткен тӧлге полысчатхан кізілер пар. Че піс оларның прайзын пілбинчебіс. Пӱӱнгі кӧзідігде піс андағ аллығ чӱректіг кізідеңер чоохтирға сағынчабыс. Ол Асхыстағы олған спорт школазының тренері Леонид Чебодаев. Асхыстағы кӱрес туразында хаҷан даа пала толдыра полча. Амды мында олаңай кӱрес секциязының тоғызы парча. Пілістіг, кӧп чыллар тоғын парчатхан тренерлер аразында Леонид Дмитриевич Чебодаевті кӧрерге чарир. Ол тың на ӱр тренер тоғызынаң айғаспинча, че ағаа палалар хынчатханнары, андар тартылчатханнары іле кӧрінче. Леонид Чебодаев олаңай кӱресче спорт узы аттал чӧрче. Че Хакасияда аны кӧбізін хакас кӱрезінҷе махалығ харбасхан спортсмен тіп таныпчалар. Тун пайрамнарда, пасха даа улуғ арға-мӧрейлерде ол хаҷан даа иң пӧзік орыннарға сыхчаң. Улуғ пілістіг, амыр, иптіг олғаннарнаң чоохтас полчатхан, оларны чахсы ӱгрет полчатхан тренерге паба-іҷелер дее палаларын хынып пирчелер. Асхыста тренировка иртірібіскен соонаң Леонид Чебодаев Пии аймағындағы Маткечік аалзар маңзырапча. Мында ол малларын тутча. Тӧрт паланың пабазына позының хонии чох тың сидік поларҷых олғаннарын азырап парыбызарға. Ӱр ниместең сығара тоғынчатхан тренернің чал ахчазы 15 ле муң. Улуғ сӧбіреліг кізее мал-хус ӧскіріп, матап тоғынарға килісче. Іди ол хаҷанох трактор алып алған. Пілче, ол чох маллар тударға тың сидік поларҷых. Тоғысча полностью хозяйствода миге. И чуртаста вообще полностью. Трактордаң вот хыра тасчам, позымға яблах оттырчам, от сапчам, тырлапчам, тасчам. Ну, хысхызын ол минің тың тоғынминча, а чайғызын в основном тоғысчам. Хыра тартарға, от сабарға, всё. Позың руль кистінде? Ну, мині папам ӱгрет салған, папам минің тракторист, ӱгрет салған трактордаң чӧрерге. И чӧрчем кӧместең, ӱгреніп алғам. Аалдағылар даа сорынча полар? Ну, аалдағылар, ну, ниме, полыс пирерге, полыс пирчем. Время полды, а покос тузында тың время чоғыл, ну, кізілерге полды, ну, свободный полды время, полыс пирчем кізілерге. Леонид Чебодаев пастағызынаң ала тирең сағынып, позының хониин ӧскір сыххан. Іди пу сӱт чахсы пирчеткен сохар інекті ӱнетін алған. Олар тізең олаңай породаларның хыринда аарлығ турчалар. Ахчазына харанмаан, амды пу ла інек 15-ер литр сӱт пирче. Ол аның соонҷа кӧрерге надо. Пістің маллардаң ещё тың кӧрбинчезің, а мының соонҷа малды кӧрерге надо. Аны сусхылығ чіли адырарға надо. И ол сӱт идӧк пирче. А ноо ниме азырапчазың, ноо ниме хынча? Ну, ол ниме, гранула пирчем мин ағаа, піди чабылых хастырыхтарын піди іпче, и от мағат от пирчем. Сағҷаң маллар кӧптел сыхханда, Леонид Чебодаев сӱт сағҷаң аппарат алып алған. Амды інек саар аар тоғыс нииктел парды. Че хоных ээзі позының алнында уламох ырах кӧрчеткен пӧгіннер турғысча. Хынчам нимелер алып аларға, симменталларды. Ам кӱскізін всё нормально полза, симменталлар алып алам. А ол ноо нименең чахсы? Ол андох, анҷох сӱт пирче, но пістің климатха ол больше килісче, чем пу хара маллар же. Чебодаевтер ідӧк хустар тутчалар, оларның соонҷа чӧрерге кӧбӧк кирек. Че парыс пар, палалар тох. Анзы чылдаң хустар санын ӧскіріп одырарға кӱстіг пирче. Ну, аалда тутчам, прай ниме тутчам мин. Сосха, хастар, таңахтар, индюктар, прай ниме. Паза хойлар анда. Всё, ну, аалда ниме кирек тударға, прай ниме тутчам. А чирлерің пар ба? Чирлерім пар минің, минің іҷемнің абазының пай полған мында, и пай оформлять полбағас, пай чир пар, аның ӱчӱн. Мағаа, что и чир пар, и техника пар, сабағы же. Саап алған сӱтті Леонид Асхыссар апарча. Анда аның сепараторы пар. Ӧріңме сӱт посха читче, кізілер нинҷе сурынчалар оларның сӱт ӧріңмезін садызып аларға. Іди оларның кӧңнілеріне кірче Чебодаевтернің сӱт ас-тамаа. Ипчім технолог минің, молочный единица, Саянмолокода раньше тоғынған. Хайди тігі киліс парған, что пістің чуртаста іди, ол молочный нимені тоос алған. Институт ещё, и хозяйство тутча, сӱттернең айғасча. Хайди Худай кӱчі, чтоб сиге хайди чуртирға же, и полза. А ипчің андағ даа прай ӱгренген кізі, прай орта ит полча полар. Ну, че хайди, например, творогтар хайди пызырарға, сметаналар хайдағ, чтоб мағат полғанҷа. Кізілер хынча поларлар андағ даа ӧрмеңерге, ӱстӱңерге. Ну, Маткечік чирдең же ағылчам. И ниме, чилер, мағат сӱтсілердең. Мында маллар же чазы одын, пӱк одын чіпчелер, и ниме, сӱт тади пасха совсем, чем тайғада ол кӧмес тоже тади пасха. Оттар пасха, потому что пӱкте пасха, и чазыда, тайғада тоже пасха от. Ну, мындағы анаң ағылча кізілерге алчалар, мағат алчалар. Тынағ кӱннерінде Чебодаевтар ирепчізі тӧрт палазынаң хада Маткечікте чуртап алчалар. Паба кізі оларны иң пастап тоғысха кӧніктірерге кӱстенче. Палаларым, чтоб пілгеннер, что хайди чоохтир, іҷезі-абазы хайди тоғынчалар, сіренчелер. Мин оларны первый выходнойларда ағылчам, олар мында миге полысчалар. Папама полысчалар мында. Тезек арлирға, таңахтар адирға, и чтоб пілгеннер, хайдаң олар сыхханнар, что абазы мының Маткечіктең сыххан, оларны ағылчам, чтоб олар пілгеннер, что аалдаң. Городта можно тоже чуртирға, аалда, чтоб пілгеннер, что хайди чуртирға можно же. А хынчалар ба пеер килерге? Да, олар, мында пістің мағат детская площадка, чайғызын суғ хазында чӧрерге мағат мында. Истіг место мында. Ағбан хыринда. Леонид Чебодаев кӱннің малларын кӧрерге чӧрче. Аалдағы маң чох киректер нинҷе тус, кӱс кирексіпчеткенін прайзы пілче полар. Піди кӱннің сай, я? Ну, кӱннің сай иштен Асхыста тренировка, анаң иштіндегі тренировка соонаң пеер килчем, мында хозяйстволарны хайынчам. Папам миге мында полысча. И, ниме, анаң 3 часта тренировка мында, аалдох. Маткечік улуғ нимес аал. Мында пасталығ школа. Спорт секциязы пу аалда хаҷан даа тоғынмаан. Амды тренер Леонид Чебодаевтің кӱстенгені сылтаанда тренировка полчатхан кӱн клубсар олаңай кӱрестең айғазарға хынчатхан оолағастар тартылыс сыхчалар. Хости Бондарев аалдаң пір машина килче. Андағы ікі паланың паба-іҷезі Маткечікте олаңай кӱресче секция тоғын сыхханын піл салғандох, олғаннарын пеер тарт сыхханнар. Ну, и сағам мында, что борьба пасча Чебодаев Лёня. И давайте чӧрерге пеер. Кӱннің сай тренировать, тренер мағат. Прай объяснять, мин кӧргем, хайди тренирует ол, прай. И та чӧрче Асхыста, анда тренировать полча. Мин ам та чӧрчем ханҷа, прай та чӧр парин. И, считай, ікі хатап неделяда ол Асхыста оларда пас килче. Анаң мин сахты полчам, мында улуғ килче. А орыс палазы ол миннең хада ӱгренген одноклассницаның оолғы тоже. Байкалов Илья ол паланың ады. А ол хайди чаратты харбазарға? Ну, іҷе-пабазы тоже та чӧрче пеер. Піди тестезіп, Куркучековтар паза Байкаловтар Бондаревтің Маткечікзер оолағастарын кӱреске ал чӧрчелер. Леонид Чебодаев олғаннарның чахсы тоғын полчатхан тренер санапчалар олар. Вообще, ол объяснять полча, кӧзітче прай, прай палаларнаң хада прай позы прай ниме итче. И нормально объяснять полча, ол кӧзітче прай. Палалар тартылчалар, а? Палалар тартылча, ну. И мында мағат, что хоть Лёня борьба пасча, а то палаларға аалда ӧмедегі, аалда паза ниме чоғыл же. Или компьютер алнында одыр, или ещё болтаться поларлар улицада. А мында хоть борьбанаң заниматься поларлар. Палаңар хынча? Хынча. Мин ам ол соревнованиеге ал чӧрген 2 мартта. Но мин сурчам, чё, сеге, ну, понравился ол, чё, я, мағат, чё. Спорттаң айғасханы хаҷан даа полызар, я? Конечно. Ағаа позына чуртаста туза полар всегда. Ол ещё волейболға чӧрче. Хай пірее спортха хынчатхан кізілер тренировкалар хайди иртчеткенін ӧнетін кӧрерге килчелер. Пістің мында спорт секциязы чох полды. Ну, кічіҷекте мин начальный класстарда ӱгрен турғанда новостройказар чӧрҷеңміс. Пісті андар ал чӧрҷең. Пус кизіре, чазағ, хысхыда хысхы нимес. Андар чӧрҷеңміс. Анда Евгений Тогочаков бокстаң ал чӧрҷең. Анда кӧп пала чӧрҷең. Вот, чем мының алнындох мындағ клуб полған полза, аалдаң саблығ кізілер толдыра сығарчатханнар. Мының алнында пала кӧп полҷаң. И палалар ам ос ниме нимес, мының алнында кӱстіг, чапчаң палалар полҷаң. Олар от природы полҷаңнар, чӧреҷеңнер. А олох времяда, ну, сали соонза даа хотя бы Пірее 20 чыл, или 15 чыл раньше клуб пӱдірген полза, саблығ кізілер, мин сағынчам, сығҷых ещё Маткечіктең. Да, любой аалда піс алып алза, андағ палалар толдыра. Оларны біраз мағат орта тренировать ниме итсе, саблығ кізілер мағат поларҷыхтар. Вот мағат, что Лёня Чухнов киліп, ой, Чебодаев, мында тренировать полып чӧр оған. А улуғ алғыс ағаа, ещё тикке ниме чӧрче. Минің дее палалар улуғ уже, городтар, вот, кічіҷек, ой, ниме полған полза, мында чӧрҷіктер. Минің улуғ оолғым тоже чазағ чӧрҷең позы новостройказа. Улуғ алғыс Лёняға, что же пос кӱзіне, позына ниме, палалар, пістің палаларны же тас чӧрче. Леонид Чебодаев пӧзік пілістіг тренер. Ол Хызылчардағы хазна университетінің физкультура пӧлиин тоосхан. Аннаңар ол хайди олғаннарнаң айғазарын, хайди оларны олаңай кӱрестің оңдайларына ӱгредерін чахсы пілче. Маткечіктегі клубта секция азарға ағаа пу ох аалда тӧреен-ӧскен кізілер полыстырлар. Ол олаңай кӱресчі чоннар аразындағы спорт узы Леонид Чучунов паза сағам хакас хыстарын пӧзік синге кӧдірчеткен тренер Владимир Чучунов. Олар пеер пу кибісті ағыл пиртірлер. Мат пирген, лишь бы оларның алдаң хайди чоохтирға, пірее ещё талант сыххан же. Ну, тоғынчам, хайди, может, сығар, может, сыхпас, хайдаң пілчезің. Ну, тоғынарға надо, сіренерге надо. Пастап палалар пеер кӧп чӧрген, че спорттаң айғазары ол аар тоғыс. Прайзы ла сыдаспаандыр. Олар хынчалар борьбаға, чӧрчелер. Мин оларны Асхыссар тас чӧрчем. Схваткаларға же. Схваткаға Асхыссар тас чӧрчем. Чтоб Асхыста всё равно конкуренция кӧмес пасха, чем мында олар. Мында пос аразында оларға иркістіг. Анда парзаң, узы пасха палалар, кӧп арах палалар, олох возраст, и конкуренция пасха, уровень пасха, иди чоохтирға же. Маткечікте кӱрестең айғасчатхан олғаннар марығларға чӧріп пастадылар. Сыйыхтығ орынға чағын харбазыбысханнар, хылыхтарын кӧзіт пиргеннер. Арғыстарымның хыринда спокойно полчам. Кізінең хорыхпинчам. Ниме, тутсха сегірлі позымның алнында албасчам. Син чоохтап пир, хайди харбасчазың? Пока хомай. Ам хаҷан мағат полар? Ну, пір чол пазында. Пірее марығға чӧргенмең? Я. Асхыссар, Кызлассар, Аршановазар. А піс кӧрчебіс, мында студент, ідӧк мағат харбасхан ол, ӱнетін кӱрес клазында ӱгренген, Тарас Чебодаев. Ам тынағдазың ма? Ну, пістің каникулға ысханнар, универсиада полчатхан туста, ибзер ысханнар пісті. Хайда ӱгренчезің? Ӱгренчем Хызылчардағы тимір чол техникумында ікінҷі курс ӱгренчем. А, ам тынанар орнына спортзалзар килдің? Я, чахсы мында. Ковёр чай салғаннар. Килчезің, хаҷан тус пар, тренироваться полып алчазың. Кізілер пар ма тренироваться поларға? А пу палаҷахтарны кӧргенде харбазарлар ба? Хынчатса харбазарлар, хаҷан оларның желание полза, желание полбаза, кӧрінер. Прайның постарының, я? Я. Маткечігдегі клуб амды хуруғ турбинча. Мында кӱн тооза чон кӧп. Анзы аал чуртағҷыларын даа, иң пастап клуб устағҷызын тың чӧпсіндірче. Клуб азылғанда, ну, мында пастыхтар прай хада полған, и сразу чох полған. Палалар чӧрчелер андар-пеер марығларға, утчалар, ниме итчелер, кізі олаңай тоғынмазын, а ағаа тӧлирге тіп прай чох полған. Леонид Дмитриевичті, ниме, аймахсар хығыртханнар андар, ниме, чоохтасханнар аннаң хада. Но чох полған, пу клубтың документі нимелерін прай итіпсе, ағаа ставка пиріп тӧлелҷең полған. Ам чё-то прай ол амыр парды. Тӧлеен полза, конечно, мағат поларҷых. Кізі позының кӧңнінең тоғынча, кӱстенче, палаларыбысты кӧдірче, аалды кӧдірче. Аалды пу тренировканаң на пасха, хайдағ ӱлӱкӱннер полчатса, прай марығларның спортивный зархинаң прай Леонид Дмитриевич пістің апарча. И, конечно, ставка полған полза, ахча ниме тӧлеен полза, уламох чахсы поларҷых. Ағаа даа позына чиит кізі, семьялығ, палалығ кізі, хозым поларҷых семьязына. Мин оларны ам Асхыссар апарарым, чтоб олар анда кӧп арах палығ. Пасха чирде, чтоб олар хорыхпааннар, сірінгеннер харбазарға же. Уйатпааннар. Уйатпааннар, чтоб, ну, тадарлар уйатчалар анда кӧбізі же. Аның ӱчӱн тоже оларның минустары пар. Анаң хатабох пеер ағыларзың, я? Анаң оларны идерде нандыра пеер ағылчам, анаң Бондаревтегі палаларны аба-іҷелері киліп апарчалар, аалдағылар мында халчалар. Анаң мин хозяйство аразында айғазам, мин нандыра Асхыссар парчам, потому что минің иштің ещё тренировка. Пірееде мында хонып халчам, мында хончам аалда. Оңдай тапчазың? Ну, хайди дее, оңдайлапчам кӧместең. Че. Халғанҷы туста хакас чон кибірліг кип-азаана айлан сыхты. Ӱлӱкӱннерде тадар кӧгенектіг кӧп кізіні кӧрерге чарир. Хакасиядағы истезіг институтта пу кирекке пос саринаң хабазығ пирче. Ол пылтыр паза пӱӱл президенттің грантына ікі методика пособиезін сығарыбысхан. Аның хоостыра полған на ипчі позына кӧгенек тігерге, аны хоостирға сыданар. Хакасиядағы істезіг институды ирткен чылда ол пу проекттерні чуртасха кирерге президенттің ікі грантын утхан. Оларның пірсін филология наукаларының кандидаты Раиса Абдина пылтыр кӱскӱде ноябрь айда толдырып пастаан. Ол хакастарның кибірліг кип-азаан тігер, кӧгенек сигедектерні хоостир паза чазанҷыхтар идер оңдайларны чонға тарадарға пӧгін турғысхан. Че олаңай ла паспин, пурунғы кибірлерні прай изерістіре кӧзіт пирерге кӱстенген. Иди чонға ікі методика пособиезін тимнеп салған. Оларның хабазиинаң полған на кізі позына хакас кӧгенеен тігерге сыдан полар. Андағ сағыснаң тимнелген культура ис-пайын хайраллап тут парҷаң проект. Ол пір чылға кӧріл парған, хуртуйах айына читіре толдырылар. Аны чуртасха кирерге чарым миллион артиинаң салковай позыдылча. Пістің проект хакас чонның кип-азағын тігері, хайраллиры паза чон аразында тарадыры адалча. Пу проект Президент фондының грантынаң иділче. Пу тоғыс кӧзідігі хоостыра піс сағам сығарыбысхабыс ікі кинде. Пастағызы кинде хакастарның орнаменттер, кӧп нимес информация пирілче. Ідӧк анда пістің чон устарының, постарының иткен орнаменттер пирілче. Анда приложениеде кӧп орнаменттер хоосталған Эн Муркам. Пирілчеткен орнаменттер Эн Муркам парали пирче. Аның ӱчӱн кем хоостирға сағынча, ол пу орнаменттер хобырап алар паза хоостир. Раиса Абдина Эн Муркамға хоостарны позы хыплапча. Холлары пу тоғысха хаҷанох кӧнік парғаннар. Холға хыпты ла алып алза, нинҷе-де секунда пазынаң харыхха сіліг хоос тимде. Ол алынҷа кізінің, пӱкӱле чонның чайаачы оңдай-хылиин, аның істі кӧңнін кӧзітче. Чебодаева Надежда Константиновна, аның позының ателье пар. Оларның ол ӧменің, ол аның ӧмезі, я, чоохтирға, уғаа чахсы тоғыстар сығарчалар олар, чахығдаң итчелер, ниме, хакас костюмнарын тимнепчелер, я, кӧгенектерін, сигедектер. Оларның пу орнамент, пу, ниме, Эн Муркамнар чахсы, уғаа сіліг, ниме, ӧңнердең тимнеп салчалар. Оларның тиктең нимес, піс оларның тоғыстарын, пу Эн Муркамнарды, я, рамкаларға ниме тіп тимнеп, Франциязар алдыра ал чӧргеннер, мин сағынчам, уғаа таңнастығ ол. Хакас кип-азаан чазаҷаң хоостардаңар пастағы этнография танығлары 1800 чылда иділгеннер. Кидеркі учёныйлар оларны наука пічіктерінде олаңай ла тың на кіріспеен таныхтааннар. Че орнаменттерні 1900 чыл тоозылчатхан туста чыыр тоғыс пасталған. Амғы саблығ устарның Елизавета Котнякова-Боргоякованың паза Людмила Кобежикованың хоостары узунҷыхтарға наа книгада улуғ синніг пиріл парғаннар. Оларны хобырар оңдай ӧнетін кӧріл парған. Оларны хоости саларға ӱгретчең ӧнетін пірігіс тӧстел парған республикадағы национальнай библиотекада. Пістің мында пар творческай пірігіс, адалча ол «Алтын чіп», «Золотая нить». Иртче ол полған на позырахта, тӧрт хати пір айда, ам олар тіккеннер, кем чӧрче ол пірігіске, тіккеннер пуғо, пуғо тігіп алғанда, ам хакас кӧгенегіне тыныбысханнар. Ам аны хайди идерін, хайди тігерін орта иде, кибірлерге тудынып, аны кӧзітче піске Раиса Абдина, ХакНИАЛИ-ның тоғынҷызы. Пістің пар аның наа книгалары ам килген, как, анда аймах пасха саринаң чарир кӧрерге, хайди орта тігілче хакас кӧгенегі. Ирткен чылда республикадағы библиотека ӱзінҷі хатап библиохараны иртірібіскен. Книга чазыда тіп чӧрімнің араласчыларын кӧп чапсых ниме сағаан. Илееде кізі хакас чонның кип-азаана чарыдылған книга-альбомның презентациязына килген. Мында хакас чонның кибірліг паза наа оңдайлығ кип-азаана пос харана ӱгренчелер оңдай пирілген. Оларны «Алтыр» мода театрының киин хыстары паза «Таны» мастерскойның араласчылары уғаа турыстығ кӧзіткеннер. Хакас кип-азаан кизерге сағамғы туста улуғлар ла нимес, ідӧк чииттер тартыл сыхтылар. Филология паза культуралар аразындағы палғалыс институдының студенттері пӱӱл чыл пазын ікінҷі хатап иртіғда таныхтааннар. Пос чонының тонанчығын кискен чииттер часхы кӱнде мында аймах ӧңніг чахайахтар чіли кӧрінгеннер. Хайзы кӧгенекті ӱлӱкӱнге ӧнетін сурап алған, пірезі хаҷаннаң кис чӧрче. Пістің группада кӧбізінің постарының уже пизінҷі курсха читіре уже, хайди тирге, постарыбысха алчабыс, тіктірчебіс. Вот минің позымның пальтом, хайди тирге, тадар кибі. Мағаа аны аалдағы ус ипчі тік пирген, Клара Максимовна Ис аалдағы. Ағаа улуғ алғыс мындағ сіліг киптің ӱчӱн. Че паза тадар кӧгенегі, сигедегі, платарым прай пар позымның. Хакасиядағы істезіг институдының наука тоғынҷызы Раиса Абдинаның методика пособиелері пурунғыларның пай пілізін улуғ узын соондағы тӧллерге читір пирер пӧгіннең ӧнетін тимнелген. Пу книгалар уғаа чахсы полар пістің технология ӱгретчілеріне. Олар прайзы ӱгретчелер пістің палаларны хайди традиционный кип-азах тігерге. А мыны кӧріп, олар постарына хынығ ниме тап аларлар. Анаң ол хынығ нимелерні прай пістің палаларға кӧзідерлер, тігерлер. А хаҷан палалар ӱгреніп алзалар, олар постары, мин сағынчам, киліп пу книгаларны алып, ниме, кӧрерлер. Аннаңар уғаа чахсы методическое пособие, ол уғаа кирек ниме. Пістің палаларны ӱгретпезе, хайдаң пу ниме сығар, хайди пістің традиционный кип-азахтарыбыс халар, аннаңар сағынарға чарир, и мин сағынчам улуғ алғыс читірерге пу книгалар сығарған ӱчӱн. Паза пір кинде дее ортымах сыннығ ипчі чонға хакас кӧгенеен тігерге прай кирек ӱлгӱлер пар. Учёныйның танығларынаң кӧгенек узунын мойындағы сӧӧктең сығара азах табанына читіре синирге кирек. Кӧгенек ідӧк нии чыырындыларын иптии паза сіліг салар пасха даа чазыттарынаң наука тоғынҷызы хынып ӱлескен. Сеттең тігібіс, тігерге кӧгенектер піске тікчеңнер Анфиса Петровна Раикова, а кӧбізін Елизавета Григорьевна Чаптыкова піске прай тіккен, ол сигедектер, кӧгенектер тіккен. Маңнанминчалар, улуғ тоғыс ол, и улуғлан парғаннар. Маң чоғыл, посха тігерге кирек. Піс постарыбыс таа улуғлан парғабыс. Андағ нимені тік полбин, уйат піске полча. Аннаңар сірінчебіс ӱгреніп аларға. И пӱӱн Раиса Петровна кӧртіс пирген, хайди пызарға пілдістіг. Кадышевтің адынаң культура кінінде аймах кӧзідіглер иртче. Анда ус холлығ кізілернің аймах тоғыстары чон хайиина сығарылча. Оларның аразында саблығ, теен парған устарның аймах чазанҷыхтарын хынып кӧрерге чарир. Ідӧк халғанҷы туста чииттер пу чолға кіріп пастабыстылар. Кӧзідіг залында кӧрерге чарир Чаптыкова Людмиланың, ол ағаа 25 час, ол кӱстенче тадар, аның погулары уғаа чахсы, иргі, хайди, традиционный тіпчебіс аны, погулар итче. Паза чоохтирға кирек, мында Асхыста чуртапчатхан Вера Прокопьевна Тогочакованың тоғызы, ол Погодалар аның піди, ниме, хайдағ, чоохтаза, погодалар тіпчебіс аны, а ол в форме погод тіп адалча. Ол в форме погод, ниме, нагрудные украшения тіп адалча. А піди кӧрзең, уғаа техника саринаң уғаа пӧзік синде тимнелген. Тиктең нимес, пу орыста ипчілер аның, ниме, погодаларынға уғаа, ниме, чапсынчалар и алчалар постарынға кис чӧрерге. Сыйыхха алчалар мында, ниме, аның погодаларын. Методика пособиелеріне хоза тузалығ искірігліг тӧрт фильм тимнелген. Анда чон устары постың чуртас чолынаң ӱлесчелер. Пӱӱн-пӱгӱн пазарға чон устарын. Пу хакас кибірліг тем айғас ол нимелернің сағам пазыл парғаннар. Чаптыкова Елизавета Григорьевна паза Тогочакова Вера Прокопьевна, пу ікі кізі чон устарының статузынаң чӧрчеткен кізілер. И оларнаң мин пасхам хакас тілінең. Ноға хакас тілінең, хайди даа полза пістің кибірліг чоохтанчатхан кізілер оларның постарының пурунғыдаң сығара тіпче, я, пу 20 век. Я, піске уже пурунғы. И оларның хайдағ кӧңнілері полған, хайди олар кирекке кӧніккеннер, я, кем оларны ӱгреткен, я, хайди ӱгренгеннер, прай олар чоохтапчалар хакас тілінең. Мағаа анзы хынығ полған оларнаң анда чоохтазарға піди. И оларның постарының устарынаң анда, хайди олар узунчалар, хайди олар, хайди адалчалар, олох орыстап чоохтаза, шов нимелерді, я. Прай ол тікчеткен оңдайларды, прай ол чіптерні хайди таластырчатхан, ӧңнерні хайди таластырчатхан, поғоларны хайди ӧңнері, я, ниме ол таныхтапча, прай хоостарының оңдайларын, прай олар чоохтапчалар аннаңар. Президент гранты тігерге ӧнетін ӱгренминче улусха кибірліг кип-азахты тимнирге полызар. Мынаңар город аразында хакас кип-азахты кізілерні ӱлӱкӱннерде ле нимес, олаңай даа кӱннерде арса кӧрерге килізер. Амды пӱӱнгі кӧзідібіс тоозылча. Таңда пу ох туста тоғазарбыс, анымҷохтар.